Isang batni ti Group 1. Kalpasan ti May 31, 2012, anya ti nagbaliwan ti kita ti simbahan para karigiti na panglaw. Ada transparency ken ornos ti sakramento, adaan ti panagpapada, adaan ti turong misyon, ami ket agpapada baknang man wenno na panglaw. Ada pa nagtutungtong ken ada aktibidades ti barangay, himong ken pamilya amang tubay ti kananaken, tapno mapasingit ti panaglalangin ken adaan ti kinasimple. Ti makuna nga tayting ket nasukatan ti sagot pamilya, saan ang mapilpilit mangted man wenno saan. Daytoy met kakapsat isay sungbat iti grupo mi kadaytoy asaludsod. Kalpasan ti Mayo 31, 2012, anya tinagbaliwan ti kita ti simbaan para kadagiti na panglaw. Umuna napasupli ti dignidad dagiti na panglaw. Nasursuro dagiti tattao nga irupir ti kalinteganda. Ammo dagiti tattao ti mangtunton ti karbenganda. Ammo dagiti tattao ti mangiteksa ti kaririknada ket nawayada nga mangyopreser ti tulong da gapot taawan ti maisalsalumina. Adda urnos ti sakramento ken ponpon ken adda panagpapada. Nasingit a panaglalangen dagiti tattao. Adda transparency iti financial, iti parrokya ken iti gimong. Masurot ti schedule dagiti sakramento. Agpasken ken agbidyag dagiti tattao ana simple. Natubay ti kananaken dagiti tattao iti misyon ket makipaset amin ana panglaw ken nabaknang kadagiti aktibidades iti gimong ken iti parrokya. Iti tungtungan adal gimong, iti rambak gimong ken iti ranot aken iti parrokya. Napalag-anan dagiti mannalon iti puunan gapo iti panakaisayangkat, insayangkat ti misyon ti organiko a panagtalon. Adda na ornos nga aktibidades dagiti agtutubo nga addaan adal amang tugtubay iti kananaken da. Natubay dagiti tattao nga agamiris kadagiti paspasamak ken ammudan ti agtinek nga mangtubngar kadagiti kinakillo nga aramid. Adda dagiti scholars ti simbaan. Masursuro dagiti pamilya ti agaramid ken nagusab ti herbal medicine. Iti innematawen ti panakaisayangkat ti misyon saan apulot a napadasan ti simbaan ken dagiti gimong pinagsulisit. Daytoy met ti sungbat ti Group 3 ti saludsod nga kalpasan ti Mayo 31, 2012. Anya tinagbaliwan ti kita ti simbaan para kadagiti na panglaw. Adda ti ornos ti sakramento. Simbaan ti panagpapada na baknang wenno na panglaw ti adal ken saan. Namuli ti kananaken dagiti agserserbi na sayaat a panaglalangin. Saanen nga mapadayawan dagiti agidonar. Adda transparency na lawag a kwenta. Na simple a panagpasken dito'y parokya. Matansang pinisa ti barangay amang tubay kadagiti pamilya. Saan laeng ti parokya ti pagserbyan nga makipaset iti gimong. Saan laeng nga dito'y sentro ti pakaaramidan ti amin nga activity nga maaddan iti gimong ken barangay a pakipasetan dagiti mayat a makipaset na panglawman wenno addaan. Naamiris ti pasuksok akas dakes nga aramid. Nasursuro nga tignay amang sakat ti biag, babaen ti organiko a panagtalon ken panangsalwad kaglawlaw. Adda ti ornos ken plano ti amin nga galwat nga aramid. Ken adda panang rukod amang pasayaat kadagiti pagliwayan ken pagkurangan. Daytoy magkisongbat mi DJ Group 4. Kalpasan ti May 31, 2012, anya tinagbaliwan ti kita ti simbaan para kadagiti na panglaw. Dagiti amin arito ti sakramento ket agpapada. May kan amin ti gondaway a makipaset wenno agserbi ubing agtutubo na taengan nga naggapu kadagiti na duma-duma agimong.
General appearance ket nagbalin ang natalged ti simbaan gapot ti pannakaipangato ti alat simbaan. At damar aramid nga aktibidades kadagiti gimong ken barangay. Midoluan dagiti langen agasawa ken mangiwanwan gimong. Mayadal ti organic farming ken no kasano nga salakniban ti aglawlaw. At transparency. Sagot pamilya nga saan nga magedngan ti ited. Awan ti agsulisit kadagiti adday ti saat ken turay. Adda ti ornos ti security. Awanen dagiti agpalpalimos ti church compound na simple a panagpaske. Kalpasan ti Mayo 31, 2012, anya tinagbaliwan ti kita ti simbaan para kadagiti na panglaw. Napalawan sa kupen ti daga ti simbaan, napasubli dagiti sanikwa ti simbaan. Naiskat dagiti ado asab-sabre ken adan transparency. Nagipag-akem amin a napanglaw, amin ket agpapadal nabaknang manweno na panglaw awan ti mailumduman. Napasayaat dagiti ornos ti parokya. Nasurusuruan dagiti tattao nga gamiris maipanggep iti politika amang gundaway kadagiti tattao naiparangarang dagiti nagillo nga aramid ti politika anakalluban kadagiti naglablabas a papati.